Ауаажәларратә палата имҩаԥнагаз аилатәара гәыцә-хадас иаман аԥсуа бызшәа изызҳауа иӡбыратә абиԥара ишахәҭоу дырҵара, аԥсуа доуҳа аԥсуара рылааӡаразы иҟаҵатәу ашьаҿақәа. Қьабз, ҳҵас, ҳаԥсуара, ҳаламыс, ҳаиқәзырхаз, ҳара ҳхаҿра аазырԥшуа, абарҭқәа зегьы ҳара абра ауаажәлар палатаҟны еиҿкааны иҳамоуп акомиссиа ахаҭа, аԥсуа бызшәеи арҿиареи ҳдоуҳатә ҭынхеи аиқәырхаразы Дона Тач-иԥҳа Малиа дахагылоуп, иалақәоу зегьы ара итәоуп. Аиқәшәараҟны хаҭала иазааҭгылан ҳтәылаҟны ааигәа ҭыԥ змаз ацәгьоура, аԥсыжра аҽны аџьабара иалагылази адышшылацәеи ирылахысны иҟаҵаз ауаҩшьра аԥсуара ишаҵанамкуа, иҳацәтәыму аҟазшьақәа ишыруаку. Жәытәнатә аахыс аԥсы ихагылан ианцәажәоз, аҵәыуараҵәҟьа аӡәгьы азин имаӡамызт, уи иацын ахатә ҵасқәа. Уажәтәи аамҭазы абас иахьыҟалаз ҳара ихьымӡӷны ишьҭаҳхыз абри аԥсраҿы ирылахысыз аԥсҭбарақәа ҟалеит. Абра антәоуп, лаԥхьа схырхәоит. Ари аибашьраҿы ианҭахоз уи даҽакын, аха аҭынчра аамҭазы абас ианҭахо, ари ҳа ҳзы хьымӡӷуп, ԥхашьароуп. Ари адунеи аҟны имҩаԥысуа аглобализациа ашәарҭара иҭанаргылоит аԥсуара, уи амырӡра знапы иану аԥсуа милаҭ ҳауп ҳәа азгәарҭон аилатәара иалахәыз рцәажәарақәа рҟны. Иахьатәи аамҭазын изызҳауа аҿар ашкол хәыҷқәа рылааӡаразын досу ргәаанагарақәа рҳәеит. Сынтәа, зегьы ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны апрезидент Бадра Зураб-иԥа иҟаиҵаз адҵала, аҵара аминистрра даара аусқәа хацадыркит. Иаҳҳәап, ашколқәа рҟны ибжьаргалт, ишышәҳәо еиԥш, ишыжәдыруа еиԥш, арҵаҩы аԥызаҩ, арҵаҩы аԥызаҩ, амҩақәҵаҩ захьӡу. Уи раԥхьатәи шьаҿоуп. Макьана, иашаҵәҟьаны, иалҵуа ҳаздырӡом дара, аҵара аминистрра уи ирзымдыруа иаламгеит, иҭҵаан, ари аус иалҵуагьы рдыруазар ҟалап, аха иашаны уцәажәозар, 18-ҩык роуп убри зылшо ҳәа иалырхыз. Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа дазааҭгылан илҳәеит аԥсуа школқәа рҟны аԥсуара амаҭәар алагалара иахәҭаны ишыԥхьаӡоу, уи аус алыҵшәа бзиа шамоу аԥсуа ҵасқәа аҵаҩцәа рылааӡаразын. Аԥсуара амаҭәар зҭиуа арҵаҩцәа еснагь аҵара иалагылазаауеит, рԥышәа, рдырра аизырҳаразын. Кыр шықәса ашкол аҿы аус зухьоу ауаа, сара дсыздырӡом, хаҭала дсықәымшәаӡац убри аҩыза арҵаҩы, иахьа аурок аҟны днеины лмаҭәар мацара даалацәажәан, ааӡара атема шьҭымхӡакәа идәылҵуа. Дарбанзаалак, иарбан маҭәарзаалак ирылҭозаалакгьы, иара аурок аҩныҵҟа акәымкәаны, аурокқәа рыбжьарагьы ихынеиқәшәо арҵаҩы ихымҩаԥгашьа, аӡәы иааӡара, абри иазкуп арҵаҩцәа иахьаахәлаанӡа ашкол аҿы рыҟазаара, убриоуп изызку. Аха уи уаанӡагьы ҳҳәахьеит, егьа ус ыҟазаргьы, ҳаԥсыҽра ҳала иабоит, ҳхәыҷқәа рыла иаҳбоит. Убри аԥсыҽрагьы зыхҟьо сара ара аӡәгьы гәыбӷан исҭаӡом. Урҭ дара рыҩны ирымбазар ҟалап аҿырԥштәы. Урҭ изырымбаз ҳәагьы, уара ула иамбаз, уҭаҳцәараҿы иумбаз ухшара излаидугалои? Аԥсуара аныҟәгара, аиқәырхара, аԥсуа бызшәа амчра арыӷәӷәара уҳәа иазкыз аилатәара алахәылацәа иқәдыргылоз азҵаарақәа рацәан, хаҭа-хаҭала азнеишьақәас ирбоз азын ажәалагалақәа ҟарҵон. Аныҟәарақәа, ахәылԥазқәа, аресторанқәа рҟны аиқәшәара, аҽеилаҳәарақәа, абриоуп абри ашықәс зегьы-зегьы ашкол иалго аӷьыра зызку. Аԥсуара злоу аспектакль хәыҷык ықәдыргылар, ирылаҳәазарц аконкурс Аԥсны ашколқәа зегьы, 11-тәи акласс иалго. Аԥсуара атемала аҟаза иклассқәа мҩаԥыргааит аиҳабыратә абиԥара, алекторцәа рыбжьара, арҵаҩцәа рыбжьара еицлабрак ҳасабала. Аурок ахы инаркны аҵыхәанӡа урыс ажәак аламҵаӡакәа аицәажәара ҳәа. Уи шеиҿкаатәугьы иҳамоуп убыс, нас ҳнагәылалан ҳҿынаҳхозар. Аԥсуара алацәажәара, арҵара зегь раԥхьа инаргыланы ахәыҷы аҭаацәара аҟынтәи ибозароуп, иаҳауазароуп. Ахәыҷқәа рааӡара даара имариаӡам, еиҳа-еиҳа ицәгьахоит. Ҳара ари аганахь ҳара абри аҩыза аинструмент ҳамоуп. Избан ҳара изаҳзыҟамҵои? Иҟалома аԥсуаа ҳшколқәа рҿы аԥсуара ҳәа официалла урок ҟаҵаны зегьы иахысуа? Даԥсуазар убри дахысуа, избан акәзар, аԥсуара зыхҵу ари ахәыҷы амҩа дықәнаҵоит. иԥхьаҟа иԥсҭазаара аиашара амҩа дықәнаҵоит, иагәым ҟаиҵаӡом, анаркотик иахь дагаӡом, ԥсуала иааӡоу ихагьы ҭаирхаӡом, иҭынхагьы ҭаирхаӡом, иԥсадгьылгьы ҭаирхаӡом. Аԥсуаа ражәа иалаӡам, еицәоу ажәа ыҟаӡам. Ала-ала еицәыԥхашьоит, уара суцәыԥхашьоит, мамоу. Уара сашьа гәакьа уакәзаргьы, уиашамзар, уиашам ҳәа уасҳәароуп саԥсуазар. Уара саԥсуара, уара уҵкыс еиҳауп, сашьа, сукәыхшоуп, абас иҟазароуп, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Хадара злоу, иактуалтәу аԥсуара азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан ирылацәажәан аиқәшәара аҟны. Алхас Ԥсардиа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.